Masibulele mhlekazi uMamirha. Xa kubonakala uba nenyusela kum njani zofaka. Sibulele isihlwele esihle ke samaMpondo. Sakwathahla sakwalayini. Mhlaba kokubele mna. Ndikudakile mna ndingundamasi. Ndingunonkundla mna ndingunoxhaka. Sinyangwe saqoqwa sagqitywa phakathi kwenkundla zasematshaweni. Qakala minyangwe ngubhayi ngukhetshe. Ukhetshe unyangwe phakathi kwenkundla zasemantandeni. Kodwa utata imbasa wayenikwa phakathi kwenkundla zakwadabane. Udabane uphehlelelwe phakathi kwenkundla zasemacirheni. Siphezu komsebenzi oluqa. Magaba momtawuka. Funeka kucaca xa kuyobekwa igqirha enkundleni. Asingahambeni manenkundla. Sekubheka ibhomba efana nam. Masicamagushi. Ngoba kaloku sobeka intanga yenu bomakazi. Ngokwesizathu sobugqirha. Safana ingathi sokwenza i-celebration phakathi kwezi nkundla ngoba sizinyathela inkundla, ndiyazi uba sidiniwe msuthu. Kudala thina sikulo mzi silele ngitheni. Masicamagushe sathi mvuma kufa sathi mgqabazo. Sileli phakathi kwamarhanca kwagaba sicenga phakathi kwale nkundla. Sombela kwasakwathi gede. Sinengcinga ethu into yoba lo mntana ingabulele njani pha, uphatheke njani pha. Ezi zilwa zimrhuqanga zaxhwithaxhwithana ngaye. Bobu bugqirha buphila phakathi kweenkundla zemizi. Sathi siyabulela sihlwele sihle ke bona nje sacamagusha. Kukwanjenje ke zingwevu ezintle ezinobomi sizawujika ukuthetha ngoba kaloku egqirha before selibeke enkundleni funeka sithini siqinise amalungu phakathi kwegazi lakhe. Nanjengomntu besithandazile sathi into yoba niintlungu eziphakathi kwegazi lakhe mazihle. Bonakala into yobana azangajiki, azangajikwa nalithondo phakathi kwenkundla zasemampondweni. Sakombela ingoma ke wena ngweve entlonobomi. Nanjengomntu ke osikelela umntana bawugaba masicamagushe. Zafuna impahla ibilungiswe ngamagqirha. Ndifuna umntanam umakazi nokuthula aze ngaphambili. Zonke iishibe ezifunwe ligqirha nempahla yakhe izowuzinza apho. Lo mzuzu ke thina singamagqirha sabe sisombela. Bonke abantu abalibanga kagaba ndithi mabaze nalaa mpahla. Ize ngaphambili masicamagushe. Babi ixesha belivuma bomakazi bezathi ele ele nto nje ixesha limkile. Kodwa ixesha lityiwa ngasithi ngoba lityiwa ngumntana wenu. Masicamagushe ngoba sikwazanga lokuthika yena ngekho. Xa ungena ke kwabonakala bafuneka sivathile ke phakathi kwezinkundla. Mayivele, mayivele. Intoni na lengaka? Mayivele. Intoni na lengaka? Mayivele. Intoni na lengaka? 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 Kwevintela bonke. Sasikayibahlekazi. Nakakucaca kokudala igqirha. Inyanga umntu obeneminyakanyaka. Ubhayi. Inyanga ngumntu obewuthanda umthetho. Wasebugqirheni. Incancile kugwetyana. Yayiva lesindibhutayo. Funa ube ligqirha. Ekazi nokuthula. Ithi mayivele. Yintoni le nto ingakho uyenze? Utyiwe zintlungu kangaka. Balisiko loluxa siyavuma. Kodwa emveni kwalo msebenzi sifuna umqondiso, sifuna umzila mhlekazi. Bonakala ubuhlelo bakade babukhotha phakathi kwegazi lakho. Ngoba zonke mfondini inyongo zebhokhwe zakho suqabile. Ndavuyiswa into enye bawugaba. Xa kubonakala siyomkhupha ndisithi ndizomamela ithongo. Wathi mama ndilele. Masicamakusha. Ndifuna ngoku athi xa thetha into yokuba emveni kwalo msebenzi ubonakele umqondiso. Masicamakusha. Ucace phakathi kwezi nkundla kugqityiwe. Kweventlelo masicamakusha. Yile nto ndisithi mayivele. Yintoni le nto ingaka ndingayenzanga ndingumhlekazi uMagaba phakathi kwezi nkundla masicamakusha. Ngoba isiko lam liqale kwaGaba. Uqale lukhona ibhekile siphuthumeni. Laphinda isiko lam laqabela kuthongo olubomvu. Sathi siyathokozisa mhlekazi omhle sacamakusha. Kuvuma ukufa kwakwaGaba. Ndathi ngoku ndenza umgqabazo. Iimfele ezimfutshane ke mhlekazi omhle sacamakusha. Ngoku ndathi ndithatha iimfele ezinkulu. Elisekela lakho Mampondo. Thatha wakwandayeni wakwangqungqusha wakwahlamba ngobubende wakwadakile wakwandamasa wakwaziqalekazi wakwafana. Ndithi masicamakushe. Masiquleni ke sithandazeni. Ngoku sizawuthi ngoku siqala ngo-Alpha no-Omega. Singenisa isithunywa sekhaya. Asikwazi ukwenza izinto mhlekazi. Sithi sibheka kuluhla abantu babephila ngengcambu. Singakhange sisingenise isithunywa sekhaya. Ngoba kaloku u-Alpha no-Omega ngumnini wento zonke. Uyakwazi ungakhali inkomo emzini bawubhayi. Uthi kanti ukhalazela isithunywa sikhutshele ngaphandle phakathi kwekhaya. Noba bezikhona intetha kugqityiwe abantu abathithiba bakwaNozinga. Masicamakushile. Sicela ingoma elapho yenkonzo. Neba yekatamkhulu ngekamakhulu ngekadadobawo ngeyomama walapha masicamakushile. Sicela ingoma yalapha yenkonzo. Kunabantu Amagqirha ayavimba. Asizokwenza gqapsi. Sizakwenza le nto nandisibizele yona. Apha kwagadi. Sokombela ingoma yewele lam yesithunywa. Sokumema nokhwezi. Ndithi ngena ngaphakathi ke mhlekazi omhle. Ube kuluhlu namagqirha ekhaya. Xa ndiza kuxhoma ibhekile, uzungixhome ngokomoya. Sisifilishe ispirithi sakho sibe phakathi kwekhaya. Masicamagusha, kodwa uzungandihlukumezi. Uzungandihlukumezi. Ungaliniki inyembezi. Ngoba xa usiza ndiyakuva. Uchukumisa indawo. Phakathi kwegazi lam. Masicamagushe. Ufuna uba xa ndililahlekayo. Bawo xa ndililahleka ingoma yakhe leya. Masicamagushe. Ebesithi xa emile emzini, oogaba bathithi babanozinga. Athi nantsi ingoma yam yesithunywa. Ingoma yam le endikhokela empumelelweni. Zama ukuthi ke sikwele sikhe sakwajiqwa. Jikijwa. Ndenzele le ngoma yewele lam. Siyacamagusha. Sibethwe lixesha. Konje izinto kufuneka sizenze ngokwesicwangciso sabantu abalele ukuthula. Sizojika ujethe. Maqarha sekhaya. Singena koonomayeni ke ngoku. Singena kwaba bantu basinika intsimbi. Abantu abakunyula. Isizukulwana sakwaGaba. Sathi wena ngoyena mntu uzawumilisela inkundla. Uzawunceda unyange indwandunge zakwaGaba. Masicamagushe. Singena kubantu abanjalo ke Thithiba. Sisondeze nogxana bakokwenu. Sixhentsa nabaphentungo. Abanye bagqijukelwe zizikhaka. Abanye baneentsimbi ezidlakadlaka. Kodwa bathi xa bethetha silapha kumbhiyozo kamzukulwana wethu. Le nto sisenza le nto mhlekazi siyayazi uba sifike ngethongo kuye. Uzasiweza, uzasisebenza. Yile nto sisithi sifuna igqirha eligqibilela kwaGaba. Ngoba apha kwaGaba sigqibi thina xa sithwasa. Manje sifuna umfuziselo. Unyanga inkundla zakwaGaba nabantwana bakaGaba. Mhlekazi omhle sacamagusha. Sizabasondeza ngengoma yebhekile. Sizawuthi into yobana sitsala uMasiyembo. Mhlekazi omhle sacamagusha. Bakwazi uguqa phambi kwala makhandlela. Bakwazi ukuqhwaba izandla nathi mhlekazi. Ubave mbombo zone zehlabathi. Uxoxe nabo kunebhekile. Bathi xa bethetha cela into yokuthi singekasuswa kuwe. Ngoba kuzawufikelela ixesha sibizwe. Kuthiwa ixesha lenu ligqibile phezu kwenkundla kaGaba. Sizanohlala ngokwezindlu kutsha. Kwilizwe lobomi, kwilizwe lenyaniso, kwilizwe elinempumelelo. Ngoba xa sifikile phaa mhlekazi, sijikisa ukuthetha. Masicamagushe. Sicengacengela imimoya. Sishukumisa amathambo ke mhlekazi omhle sacamagushe. Uzungajiki mhlekazi. Uzungajikwa. Uzujikwe lithongo. Masiyembo. Masiyembo. Nothwala kaTimse kaNtwazanele kanoBakabona kaMountain Belesu Mnxuma. Phuma kwezo ziqo zinqosweni. Amagqirha atyunjwayo phakathi kwezankundla sofaka usothahla. Uphuma kwisibeleko sikaLetha, sikaLibele, sikaKhwangeshe, sikaSwelizembe, sikaGqalamgqubeni, sikaMentuka, sikaTyebelele. Abantu ababhalile ababuyele nempendulo. Umzukulwana wana wasematshaweni wakwaMdange wakwaTshiwo wakwaBhotomane, wakwaNgonyamana wakwaRharhabe wakwa-Ingwe, wakwaKhawuta wakwaBulawa. Ungconde wena unguNtshaba, unguTogu, unguTsolo bendonga. Nanjengokuba unyusa ibhekile yomzukulwana wethu, nanjengokuba ubetha amalungu uthi uyamqinisa, uyafana ingathi uyamphehlelela, kodwa sithanda into enye kuwuyiphehle notata wekhaya, kwenzela ibe zintsikelelo ezokwazi usifumana macala. Masibulale nenkundla, masibulale noxhanti. Makubonakale ke mhlekazi zonke into ubuzixoxe phakathi kwale bhekile. Thina sithetha into eyithethayo, thina sicinga into eyicingayo mnokuthula, thina simamela konke ngoba kaloku iindlebe ziyeva kafondini azinadala. Sivula incwadi fondini yamagqirha ekhaya, sivula incwadi zakwaGaba, sikufake kuluhlu lonodala. Zonke izinto ezinqwenelayo ziza kwenzeka. Ubutyebi bakho buzawubuya mhlekazi, buzawubuya ngohlobo funeka ubuya ngalo, kodwa usungancami ngoba baninzi apha kaGaba funeka sibanike intsikelelo. Kodwa uzungasali, usungathi xa uthetha into yoba siyagxotha, ngoba kaloku siphuma kwiinkundla ngenkundla. Masicamagushe ngoba libanintsi. Samane sithi qotho, samane sithi qotho mzukulwana, kodwa into ephambili sifuna imali. Nitsho xa nithetha kaGaba nizokwazi ukwenza amatyala ekhaya, ngoba zikhona izinto efuneke zenziwe phakathi kweenkundla zakwaGaba, ngoba kaloku lo mzi ngumzi mfondini owenza amasiko. Umze kubonakale xa ungena phakathi kwale nkundla kufumane nenkunzane, ufumane inebeva mhlekazi uMampondo phakathi kwezi nkundla. Masicamakusheni, yile nto sisithi sidalele igqirha, ngoba lo mntu uzinikele mbombozwane zehlabathi. Mfondini, waphehlelelwa lo mntu Mampondo, samgqiba thina kwisizalo sakhe sikanina, samgqiba thina kwisizalo sakhe sikatatakhe, ngoba kaloku uzalwe ngumntana othobekileyo, ungumntana wohlukileyo kubantwana balapha mhlekazi, wohluka ngento yonke mhlekazi. Masicamakushe ngokufuzile kwaGaba, ukufuzile kwamntawunga. Kuthiwa ke mhlekazi usungajiki indlela oyiyo, kuthiwa ke mhlekazi usubambelele kumqukumbele wefemeli, usungakhethi ubani, usungabaweyi mhlekazi, kodwa usubathande bonke mhlekazi omhle. Sacamagusha, sizakuza ngokuza kuwe mhlekazi omhle. Sacamagusha, sizawuza kuwe, sibane sizowukhalela kuwe. Sacamagusha, usungadinwa ngabantwana bakwaThithima bakwaNozinga. Kuthiwa niqendeleke mawenu ingene emfuleni, ilawula kuzo zonke iinkundla, iphethe kuzo zonke iinkundla. Xa fika amagqirha athi siyanqonqoza, sifuna uzwa kaThahla, kodwa nizawuthi Gaba sivuleleni, ngoba sithi indlela, sithi inyaniso, sithi wo. Oh, inceba yavela, inceba yavela, Sabulela ngqungqushe, sabulela hlama ngokube ndephumani manontanam, nombeka phakathi kweenkundla zakwaGaba, sizokwazi umsikelela okokugqibela, kodwa kakashubi ungakayibambi le mbasa phakathi kwezi nkundla. Masicamagusha inkomo yakhe umgodi, sizawuza ngethongo, sizambonisa kungekudala, kodwa zangancami, azangacuthi. Masicamagusha. Sayazi ungumntu ozikusucinga, ungumntu ofuna uhleli nje uziphalaza phi efemelini iintlungu zakhe. Zama ukuthi ke mhlekazi wam, seshushumile inyusi ibhekile phezu kwenkundleni amandla, inkundleni enimba, inkundla ethethelelayo, inkundla mfondini enebele elibhonxileyo, inkundla ekwazi ufihla imfihlo lesekhaya. Zama ukuthi ke makube njalo, makuchume, makwade ebezikade zibambekile. Mhlekazi, ukhululekile. Sizawuma ngeenyawo ke, magqirha sekhaya, utata wekhaya sikhulule ngengoma enamandla. Athi masiphumeni ke fakho, masiphumeni ke nqumshi. Hayi hayi madoda, hayi hayi madoda, liphumile ilanga madoda. Hawu, ukuthi mandibonke, kodwa hayi ubuyilo kambe, ukuthi mandithethe, kodwa hayi inyembezi. Mdaka omnyama olala emakhoneni, sicebha xolothi sengqongo kankcazomo wakhe, bamba iintambo ezokugqiba iintambo ezomutawu, ndingabalibalanga omdlovu nomamfene. Ndiphatha kwedini, ziqhawukile iintambo. Nithini, nithini, nithini kondovu, nithini komacatha, nithini komfene? Yiyo loo nto ndisithi khaninikeni ibhatyam ndihambe, yiyo loo nto ndisithi khaninikeni amazobulumko ndityesele ngapha kwentaba, yiyo loo nto ndisithi nderham yho. Bongiya kwagaba, bendifuna into ezinjalo. Kaloku sisiqhuba sisibanga, masibulele bhuti wam. Mna ndingumntu othanda into entle. Abantu bakwathithiba, masibulele sihlwele esihle. Bethetha ukuthi uthunywe ngumoya, noba bekwenzeke ntoni, uthunywe ngumoya. Yahalalisela into celebrate, sobeka igqirha phezulu, sodibanisa awuthithi basondela ngwevu yam. Basicamagusha inkundla kamama, siyaphuma, sibheka phezu kwenkundla katata. Konke sizawukwenza pha, sophile sibuye sibachazele. Sezongokwenza emzila kuxelwa yonke into tatam. Ithi gqaba gqaba nje, amkele. Camagu.